Перекет банкӗ 5 ҫуллӑха палӑртнӑ аталану стратегине пурнӑҫлани ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫак тапхӑрта вӑл тӗнче шайне ҫитрӗ. Раҫҫейӗн Атӑл-Вятка перекет банкӗн пуҫлӑхӗ Сергей Мальцев вебинар вӑхӑтӗнче ҫитӗнӳсем тата малашнехи тӗллевсем пирки каларӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Енри перекет банкӗн кредит портфелӗ 57, ҫаврӑнӑша явӑҫтарнӑ калӑпӑш 52 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Статистикӑпа ҫирӗплетес пулсан, пӗчӗк бизнеспа ӗҫлекен 10 ҫын кунсерен банкран пулӑшу илнӗ. Ҫавӑн пекех 9 усламҫӑ кунсерен перекет банкӗпе туслӑха ҫирӗплетнӗ. Ипотека илекенсем Чӑваш Енре пӗлтӗр 6617 ҫурт-йӗрлӗ пулма килӗшӳ алӑ пуснӑ. 705 ҫын ҫӗнӗ автомобильпе ҫӳрет. Раҫҫей перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющи тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Киргизов хальхи вӑхӑтра куҫӑн мар майпа усӑ куракан банк ҫӑмӑллӑхӗсем пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Перекет банкӑн онлайн ҫыхӑнӑвӗпе 100 000 ҫын усӑ курать. Мобильлӗ банкпа ҫыхӑну тытакансен йышӗ 46% ӳснӗ. Унсӑр пуҫне терминалсен пӗтӗмӗшле шучӗ 2600-тен иртнӗ. Чӑваш Енри перекет банкӗн уйрӑмӗн филиалӗсен тытӑмӗ кунран-кун сарӑлса пырать. Халӗ унта 215 офис. 2018-мӗш ҫулччен пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ программӑпа килӗшӳллӗн офиссен кӳлепи, тытӑмӗ улшӑнмалла. Ун пеккисем бизнеса аталантармалли центр Ҫӗнӗ Шупашкарта, ВИП-офис Шупашкарта тата 11 шалти подразделени уҫӑлнӑ. Чарӑнусенче вырнаҫтарнӑ 5 павильон хулана илем тата хӑтлӑх кӗртрӗҫ. Пысӑк суту-илӳ центрӗнче уҫӑлнӑ 3 мини-офисӑн усси пурах. Кӑҫал та перекет банкӗ Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫӗнӗ парнесемпе савӑнтарасшӑн. Вӗсенчен пӗри – ипотека кредичӗпе тивӗҫтерекен центр. Унта ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлӗҫ. Атӑл-Вятка тӑрӑхӗнче вӑл чи пысӑкки пулмалла, мӗншӗн тесен икӗ хутлӑ керменре вырнаҫӗ. Перекет банкӗ шкулти апатлану инноваци проекта малалла пурнӑҫлас енӗпе тимлӗ ӗҫлет. Хальлӗхе ҫак электронлӑ тытӑма 14 вӑтам пӗлӳ паракан учреждение явӑҫтарнӑ. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 15 шкул хутшӑнмалла. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.